Welcome to the Medicines for All session. Bienvenue aux médicaments pour tous, la session médicaments pour tous. We are going to have a variety of speakers, not only from their approaches to the subject, but also in terms of what they are willing to do for language. And I'm going to mention what will happen with language. Our first speaker will be Mahama Ouattara, who will be speaking in French, and I will be serving as his interpreter. We will have Dr. Frank Gupton, who will be speaking in English, and I will serve as his interpreter if he wishes. And then we will have Manfred Psiors from the pharmaceutical industry, who speaks English, French, and his own native German. So I've been telling my students this is probably the profile of the entrepreneur of the future, someone who can navigate easily from one language to the next. And I think the generation of our students will, in fact, do more of this, largely because of the connections that we're making to them. My name is Patricia Cummins. I am a teacher of French. My specialty is business French. I've done a couple of books on business French. I've been involved with projects in West Africa, including with my sister cities colleague, Madani Sissoko, who spoke yesterday. I was the chair of the Richmond Sister Cities Commission for 6 years. I just stepped down last month. Well, actually, they haven't appointed my replacement, so they tell me I'm still on it, but they do have my successor as the chair. And the other thing, in terms of West Africa, since joining the Sister Cities Commission, I also began doing projects in West Africa with students, faculty, and the community. And it was through that we had a relationship with Côte d'Ivoire, and the Medicines for All project went to West Africa and explored opportunities in Côte d'Ivoire. Je passe au français. Alors, pour cette session, nous avons quelque chose d'inhabituel. Nous avons un mélange des langues parlées par les intervenants. Le premier intervenant, le professeur Mahama Ouattara, excusez-moi, parlera en français, je servirai d'interprète. Le professeur Frank Gupton parlera en anglais, et là aussi, je servirai d'interprète. Et puis, finalement, nous avons un représentant de l'industrie, Monsieur Manfred Psiors. Je sais que je massacre son nom, je ne parle pas allemand. Il parlera en anglais, mais il prendra les questions en anglais ou en français. Okay. So, getting started, I am going to welcome, first of all, Professor Mahama Ouattara. He is a professor of medicinal chemistry in the School of Pharmacy of the Université Houphouët-Boigny. He also is affiliated with the Ministry of Health in Mali and Ministry of Health in Côte d'Ivoire, and he will be responsible for bringing forward the quality control aspects of any drugs that come out of our project. And so I'm going to, without further ado, I'm going to introduce him in French also, the same way. Le professeur Mahama Ouattara, c'est un professeur de chimie médicinale pour l'Université Houphouët-Boigny, faculté de pharmacie, et il est affilié aussi au ministère de la Santé de Côte d'Ivoire, où il aura la responsabilité de représenter les normes de qualité attendues par la Côte d'Ivoire. Bon, sans plus attendre, je vous présente le professeur Mahama Ouattara. Merci Patricia, c'est vraiment inhabituel de faire une conférence aux États-Unis en français, mais il va falloir que les Américains également se mettent au français. Hein? He said it's very unusual for someone who speaks French to do a presentation at a conference in French when you come to the United States. Some people think we just don't speak other languages. I have no idea why.
Bien, je vais vous parler de la problématique de l'industrie pharmaceutique, de la nouvelle industrie pharmaceutique. He's going to talk to us about the directions of the new pharmaceutical industry. Et que des pays comme le mien, la Côte d'Ivoire, il y a une opportunité incroyable de pouvoir capter cette nouvelle intelligence, cette nouvelle industrie pour pouvoir mettre des médicaments à la disposition de toutes nos populations africaines. And the opportunities that we have to bring forward new ways of developing drugs in Africa, so in order to serve all of our population. Alors, Patricia, t'inquiète pas, il y a beaucoup de diapositives, mais ça va aller dans le temps. Hein? He tells me, "Don't worry, I've got a lot of slides, but you're not going to have to do something with all of them." Alors, je vous ai proposé ce plan à bon escient. This is the outline of what he will be talking about. Tout simplement parce qu'on ne peut pas parler d'une région, d'un pays sans savoir de quoi il s'agit. Quel est le marché potentiel? Quels sont les taux de croissance dans cet environnement? Quels sont leurs problèmes de santé? Donc c'est pour cela l'introduction, le premier point et le deuxième point vont retracer un peu cet intérêt pour la région. So this will give you an understanding of what the market is like for not only the country but the monetary union in which it sits and in the economic region, and to get a sense of how it fits within the world and within Africa. Le troisième point que je vais aborder va justifier pourquoi la Côte d'Ivoire est un bon choix pour cette nouvelle politique de medicine for all. And his third area is going to focus on why Côte d'Ivoire is the perfect candidate for us to begin the Medicines for All project in Africa. Et le quatrième point va montrer pourquoi ce projet peut rester pérenne, va être pérennisé. And this is how it will continue after the project. It will be an ongoing project for the future. Et enfin, une conclusion qui nous dira quel est l'objectif final, pourquoi il faut mettre des médicaments pour tous. And then in conclusion, he will talk about why Medicines for All and what wonderful things will come of it. Ça y est, j'ai fini ma conférence. That's it, I'm all done. Bien, alors la Côte d'Ivoire, c'est un petit pays qui est situé en Afrique de l'Ouest. He's giving you a sense of where Côte d'Ivoire is located in West Africa. You can see here Liberia is to the west, Ghana is to the east. Burkina, ouais, effectivement. Et une population d'à peu près 24 millions. So you have almost 24 million people. Et surtout, ce qu'il faut retenir de la Côte d'Ivoire, c'est une population cosmopolite. Autrement dit, tout le monde entier est représenté en Côte d'Ivoire. So it's a very cosmopolitan society. Elle est accueillante et la population est surtout très jeune. It is a Environ 19 ans, l'âge médian. And so it's a welcoming society, and the average age in Côte d'Ivoire is 19 years old. Alors, au niveau sanitaire, on a un plan national de développement sanitaire qui a été objectivé, qui a été avec des axes stratégiques, avec des objectifs, et on connaît le financement de ce plan. Okay. There is a strategic plan in place that goes through 2020 that has objectives and goals and objectives in terms of reducing disease and mortality. Je vais parler de 2 points, seulement 2 objectifs de ce plan, qui est de réduire de 50% la mortalité et la morbidité dues aux maladies infectieuses. So he wants to focus especially on reducing disease by 50% and especially the death rate due to infectious diseases. Et surtout, d'améliorer de 50% la santé de la mère et de l'enfant. And there's a special concern to reduce by 50% the diseases affecting the health of a mother and her newborn child, as well as the children and adolescents and young people. Alors, les principales causes de maladies en Côte d'Ivoire, je vais parler de la Côte d'Ivoire, mais vous voyez à travers la Côte d'Ivoire toute la zone ouest africaine, parce qu'on a les mêmes problèmes, les mêmes maladies, et ce qui est bon pour la Côte d'Ivoire ou mauvais pour la Côte d'Ivoire, il l'est pour les autres aussi.
So Côte d'Ivoire is really an example of much of what you would find throughout West Africa. The examples given specifically are Côte d'Ivoire, but those of you from other places in West Africa will find that you have the same concerns. Alors, si on veut énumérer sur les 10 premières maladies dans la zone ouest africaine, 6 de ces maladies sont dues à des maladies infectieuses, dont le paludisme qui vient en premier. So if you took the 10 most important diseases in Côte d'Ivoire, 6 of them are infectious diseases, and 41% is due to malaria. Alors, à côté de la malaria, les maladies respiratoires, les maladies diarrhéiques, évidemment, le VIH-Sida, la tuberculose sont les maladies que malheureusement on partage dans toute la zone ouest africaine. So when you look at this list, it's malaria number 1, and then you have acute respiratory diseases, diseases that cause diarrhea, and then the prevalence of HIV, which is, he's given the percentages for people 15 to 49 years old, and then he's the concern about how more women are being affected by the epidemic, 4.6% of women as opposed to 2.7% of men. Alors, j'insiste un peu sur ce dia-là, tout simplement parce que vous allez comprendre que la population cible, la population qui souffre de ces maladies, c'est surtout les enfants de moins de 5 ans, les mères, les personnes vulnérables. C'est pour cela que cette partie-là, c'est le nœud même du projet de Medicine for All. And so the Medicines for All program really targets the vulnerable populations, which include children under the age of 5, adolescents, and it's adolescents in the feminine, so young women and young men. Et les femmes enceintes. And then women, and then especially pregnant women. Alors, bon, données économiques, on peut aller vite, c'est vrai. Actuellement, on bat tous les records en Côte d'Ivoire de croissance, 8,8%. Le FMI vient de dire que pour l'année prochaine, on se mettait encore autour de 8 à 9%. On est content, il y a une bonne croissance. Tout ce qu'on souhaite maintenant, c'est que cette croissance-là soit équitable, soit partagée pour tous. The growth rate in Côte d'Ivoire is actually quite strong. It's 8.8% for 2016. It's actually one of the strongest economies in Africa. Alors, j'ai tenu à faire ça pour montrer, quand vous voyez les principaux clients de la Côte d'Ivoire, les fournisseurs, les investissements. En fait, la Côte d'Ivoire commerce avec le monde entier, sans exception. C'est ça l'idée, et que s'il y a un business à faire là-bas, ça peut être rentable et ça peut être périn. Mais on a perdu. Je pense qu'il faut faire quelque chose avec la souris. Quand ça, oui. On a perdu? Non, c'est là. Ça est revenu. Bon, donc il donne quelques détails sur l'économie, les investissements. Ouais. Alors, on ne peut pas parler de la Côte d'Ivoire sans son positionnement dans la sous-région. Je vous ai parlé qu'on parle de la région ouest africaine. Dans la région ouest africaine, il y a 2 grandes organisations sous-régionales. Il y a l'UMOA qui regroupe les pays francophones, ils sont 8, on va revenir là-dessus, et surtout la CEDEAO ECOWAS qui englobe à peu près 15 pays. Alors, au niveau... Côte d'Ivoire is part of the West African Monetary Union. It's a group of 8 francophone countries that share a common currency. And they're also part of the 15-country, or maybe I think it's 16 if we've had Mauritania, economic community of West African states. So it's got a strong position in both of those. Au niveau économique, dans l'UMOA, la première économie, c'est la Côte d'Ivoire. Et au niveau de la CEDEAO, c'est le Nigeria et ensuite la Côte d'Ivoire. Right, so it's the strongest economy in the West African Monetary Union and the second strongest after Nigeria in the economic community of West African states. Alors, je parlais de l'UMOA, c'est l'Union économique et monétaire ouest-africaine. Ça regroupe 8 pays avec une population d'environ 112 millions. Ils ont une politique économique commune, une banque commune et une intégration économique commune. Donc avec des systèmes d'harmonisation pour faire des affaires qui sont communs. These are the 8 countries of the West African Monetary Union. They have a common economic policy, a common banking system, and things are rather fluid from one country to the other when it comes to trading with a common currency. C'est pareil pour au niveau de la CEDEAO, où on va qui regroupe 16 pays. Là, en plus des 8 pays de l'UMOA, il y a les pays anglophones comme le Nigeria, le Ghana, etc.
15 pays. Le 16e, c'est le Maroc qui cherche à rentrer là-dedans et il y a eu l'accord de principe. Vous voyez que la CEDEAO s'agrandit maintenant en Afrique du Nord. So with these 15 countries, they also form a trading bloc. It comes to 383 million people. That's 40% of the sub-Saharan Africa population. Alors, ce qu'il faut retenir de tout ceci, c'est qu'il y a un marché potentiel d'environ 320 millions d'habitants. Et que ces 320 millions d'habitants ont les mêmes maladies et ont besoin de médicaments pour se soigner. What you'd like us to take away from this is that all of these states suffer from the same types of challenges when it comes to medical situations with the needs for drugs and also the same illnesses that they are trying to conquer. Alors, quand on parle de médicaments, il est bon d'avoir très rapidement une vision de la production, du chiffre d'affaires des producteurs dans le monde. Ça, c'est un chiffre que j'ai pris avec IMS, une source IMS, qui montre que l'Afrique ne représente que 0,7% en termes de chiffre d'affaires prix producteur. So we have just Non, je disais que au niveau du chiffre d'affaires producteur dans le monde, oui. l'Afrique ne représente que 0,7%. 0,7%. Je ne croyais pas mes oreilles. Donc c'est 0,7%. So we had, when it comes to the percentage of production of manufacture of drugs in the world, it's 0.7%. Alors que that to me was so hard to believe. I thought I must have heard him correctly, and I hesitated as I was. Et quand vous voyez le chiffre d'affaires mondial de près de 941 milliards de dollars US, c'est vraiment infime. It's minuscule, he says. Alors, il est bon qu'on ait quelques mots sur le marché pharmaceutique de toutes ces zones-là. J'ai parlé de la CEDEAO, j'ai parlé de l'UMOA. La CEDEAO, c'est les 16 pays maintenant, bientôt 16. Et on a une organisation de la santé qu'on appelle OAS, Organisation Ouest-Africaine de la Santé, qui a donné certains chiffres. Ce qui est à retenir dans ces deux slides qui arrivent, c'est la proportion de médicaments qu'on importe et la proportion de médicaments qu'on fabrique dans la zone. So he wants us to consider the comparison of how much of the drugs consumed in West Africa versus how much are imported. There's a huge difference. Quels que soient les 8 pays ou les 15 pays de la zone, proportionnellement, 85% de nos besoins, en gros, sont importés. So it looks like 75% are imported and 25% are produced within the economic region. Bon, ça, ce sont des slides pour montrer un peu la part de chaque pays. Je ne vais pas trop insister. Pour donner seulement que dans la zone UMOA, le Sénégal et la Côte d'Ivoire ont la plus grosse part. This is where, within the region, those that actually do produce drugs, between Côte d'Ivoire and Senegal, that's 57% of the market for drugs. Et que pour la zone UMOA, c'est ce que je disais, 85% d'importation, seulement 15% de production locale. So for the 8 countries in the West African Monetary Union, only 15% of the drugs consumed in the West African Monetary Union are in fact manufactured within the West African Monetary Union. Alors je vous laisse imaginer, s'il faut importer 85% de nos besoins, vous voyez le nombre de devises qui doivent sortir pour aller acheter des médicaments. On ne va jamais acquérir la technologie nécessaire pour le faire. On ne va jamais garder cet argent pour développer des établissements de soins pour nos populations. So they can't really catch up and start producing drugs on their own when you think about how much they are spending for imports of medicines. It's a vicious circle. The more they import, the less money they have to produce drugs themselves. Mais tout ça, on peut dire, ça va. On peut avoir toujours l'argent pour le faire. Mais le plus gros danger, c'est qu'on n'a pas la garantie de la qualité des médicaments qu'on importe. And then the second thing is, even if you did find the money to produce drugs in West Africa, you would still have the problem of the quality of the drugs that you produce. They do not. I learned actually earlier today that only South Africa
meets the standards of the industry that we would have in the United States and Europe in order to be assured of having the right quality of drugs. Donc, on est convaincu, réellement convaincu, que plus on rapprochera la production des consommateurs, mieux on garantira la qualité des produits qui vont être produits. They've concluded that the closer you are to the consumer of drugs, the more likely you are to have a higher quality of drugs because you have more accountability. Voilà pourquoi je pense que c'était important pour savoir quelle est la situation, pourquoi il faut faire cette médecine pour tous et implanter cette nouvelle industrie pharmaceutique dans la zone ouest africaine. La Côte d'Ivoire a été choisie, c'est tout, point barre. Mais ce projet, c'est pour toute la zone ouest africaine, c'est pour toutes les populations ouest africaines et au-delà, puisque c'est l'industrie de demain. Maintenant, les présentations qui vont suivre vont essayer de justifier pourquoi la Côte d'Ivoire était le bon choix. He said so far he has told you why it's so important to have the factory located here. There is such a desperate need and such a high demand, and it is so important to have this high quality. And the following two speakers are going to talk more about why Côte d'Ivoire and what it means for the industry. Pour nous, médecine pour tous, c'est ça. Je ne sais pas si vous regardez bien cette image, le père, son enfant, l'enfant qui est malade, et le père qui a la possibilité, qui a un médicament sur place pour donner à son enfant pour le soigner. C'est ça doit arriver. So what he's showing is you have a child with his father looking on as he wants to get a medicine for his child, and nothing makes him happier than to find that medicine. Voilà, nous on pense, vous voyez les éléphants, la Côte d'Ivoire. That's their mascot. They're the elephants. Alors voilà les éléments qui justifient que c'était un bon choix. Il faut savoir qu'en Côte d'Ivoire, on a une politique pharmaceutique dont la finalité est de mettre à la disposition des populations des médicaments essentiels, génériques, de qualité et à prix abordable. Tous les mots que je viens de dire là ont leur importance. So he said that the important thing for Côte d'Ivoire is to have medicines that we desperately need of a high quality and at an affordable price. And that's what Medicines for All can do for us. Et pour cela, il y a parmi cette politique, j'ai choisi 3 objectifs qui s'y bien avec la présentation. C'est de 1, promouvoir une production pharmaceutique locale de qualité, capable de valoriser les résultats de la recherche. On parle de recherche. So there are 3 things they're looking for. They are looking for locating in Côte d'Ivoire the capacity to establish a factory that will in fact manufacture drugs of high quality to meet the population's need. Et surtout de mettre un système de gouvernance qui fait que tout ce qu'on va construire soit périn. And to have a system of governance that would make it continue year after year. Et que cette industrie qu'on va mettre en place ne serve pas qu'à la Côte d'Ivoire, mais à la santé de toute la sous-région. And that the factory that is established or set up will serve not only Côte d'Ivoire, but all the countries of the sub-region. Alors maintenant, je vais aller rapidement, tout simplement pour dire qu'il y a des institutions, il y a des structures qui sont en place, qui sont favorables à l'implantation d'une telle industrie. Effectivement, on a, comme tout pays, on a des ministères de l'industrie, les ministères de la santé, etc. Mais surtout, on a des cadres réglementaires et d'assurance qualité. So you have all kinds of quality assurance, regulations, protections that are put in place by government agencies and other groups. And he has gone through a long list. He's not going to treat them all, just to let you know that they do exist and they have their parallels in most countries. Alors, il y a un cadre politique, je vous l'ai dit, on a une politique pharmaceutique. On a surtout, il y a 3 éléments que je vais insister. Tous les pays le font, hein, ils ont leur liste de médicaments essentiels génériques. Un médicament essentiel par rapport aux pathologies. Donc, there is a certain kind of set of regulations in place for generic drugs, and what we're talking about here is taking drugs that are already in use and taking them without their patent and treating them as though they were generics in Africa. Et on a une politique pour promouvoir que les médicaments génériques, une politique pour déconditionner à l'officine. Vous allez dans une officine pour acheter un médicament,
on peut vous donner, comme aux États-Unis, la dose nécessaire pour vos traitements pathologiques. Donc, la politique de déconditionnement. Et actuellement, il y a une harmonisation de la réglementation dans toute la zone UMOA qui est en cours. So they're talking about trying to make it so that it's very easy for people to go in, get a prescription filled, and the way they're going to approach the whole subject is going to be uniform throughout the sub-region and eventually throughout the African region. This would be the equivalent of our FDA, Federal Drug Administration in the United States. Alors, en matière de recherche et développement de médicaments essentiels, là, j'ai mis Côte d'Ivoire plus Afrique de l'Ouest et DAO. En fait, c'est tout le monde. Si on veut faire une recherche et développement, on ne peut pas compter que sur l'intelligentsia de son pays. C'est l'intelligentsia de toute la zone ouest africaine qui est importante. Si on a besoin d'ingénieurs, on va le chercher au Ghana, on va le chercher au Nigeria. Partout, c'est nécessaire pour avoir ce centre de recherche qu'on a besoin. Et si on a besoin de, comme on appelle, de chimistes, on va les chercher partout pour pouvoir aboutir à l'objectif qu'on s'est donné. But what he would like to do is have an institute that would invite not only other higher education institutions in Côte d'Ivoire, but those throughout the sub-region and perhaps the region, in which you would have together research units focused on chemistry, engineering, and related fields. So it's, I think when we were having a discussion earlier today, the idea was to replicate the kind of institute that we have here at VCU, but do it in Côte d'Ivoire. Et puis, on a un petit avantage quand même, on a une raffinerie. Qui parle de chimie parle de matières premières, on a une raffinerie. Donc, on peut disposer de matières premières directement pour faire la recherche et développement de matières premières pour les médicaments. So they have a petroleum refinery there, which is a huge advantage if you're looking at all kinds of chemical products that would result. Alors, on a des référentiels de bonnes pratiques, de GMP, qui sont communautaires. Pour les 8 pays, par exemple, il y a des GMP de bonnes pratiques de fabrication qui sont communs aux 8 pays. La CDAO est en train de faire ça pour les 15 autres pays. So they're looking at having common criteria, common standards that would go throughout the sub-region and even throughout the region. La politique des taxes douanières, c'est pratiquement nul parce qu'il n'y en a qu'une taxe communautaire pour les médicaments. So they're looking at also lowering the tariff barriers and all the other things that would allow countries to have drugs be transported across borders. Alors, bon, ça c'est l'état des lieux des unités qui sont en Côte d'Ivoire. Je crois que je vais passer rapidement. La présentation sera disponible. Peut-être encore en 2 minutes. Voilà. On a à peu près 9 unités qui produisent, mais qui ne sont pas aussi performants. Là, tout à l'heure, je parlais des maladies qui sont communes dans toute la zone. So that was a list of illnesses that you find throughout the zone and the treatments for them. Alors, je vais aller là. Ce sont des présentations qui vont être disponibles pour tous. J'ai parlé du circuit d'approvisionnement en Côte d'Ivoire. Le réseau de distribution existe. Et surtout ici, quelle est la vision de la Côte d'Ivoire? So he says there is already in place a distribution system, and then he asks the question, so what is the objective for Côte d'Ivoire? On aspire au final à assumer le leadership au niveau régional pour le développement d'un marché commun de médicaments. So we would like to have leadership of a common market for access to the needed drugs of all kinds. Ouais. Donc pour cela, il y a des objectifs qui ont été assignés. On a surtout une politique de partenariat public-privé important parce que un tel business, un tel projet, une telle nouvelle industrie ne peut se développer qu'avec le privé. And as is true through much of Africa, I think that public-private partnerships are following along what happened in Europe. And so in Côte d'Ivoire, there will also be public-private partnerships, and they look forward to those going across borders as well. Alors, on a des acquis, je parlais de l'harmonisation. On a actuellement, pour assainir, là aussi, il fallait un outil essentiel, c'est assainir le marché pharmaceutique contre les faux médicaments. Et là, on vient de prendre une loi qui crée l'agence du médicament et qui criminalise le commerce du faux médicament. And they're very concerned about fake drugs.
And there are laws now in place or being developed, or some of them already in place, that will stop that from happening. Voilà la vision de la Côte d'Ivoire, d'avoir une autorité de régulation très forte, d'avoir une centrale d'achat de tous les médicaments, un laboratoire performant pour le contrôle qualité, un système d'approvisionnement performant pour que l'éléphant ait des 4 pattes bien assises. So they have a four-pronged approach. They're going to reinforce regulations, so enforcement of regulations to assure high quality. They are looking at increased performance and quality control of medicines. Also looking at the supply chain, making sure that there is the resupply of the system through the supply chain is in place. And finally, looking at making this a high-performing distribution chain that will make Côte d'Ivoire a center of excellence. Voilà, donc il y a une politique d'industrialisation attractive qui se met en place. On a d'autres acquis. Et surtout, j'aime bien ces chiffres-là. Ça vient du patronat ivoirien qui a fait une étude sur le développement de l'industrie dans la zone ouest africaine. On a à peu près 3,75 milliards de projections d'ici 2040, dont le tiers pour le marché ivoirien. So we see here the increase in demand and satisfaction of demand that is expected. It's the market potential for the pharmaceutical industry in the West African Monetary Union, which by 2040 should be 1.75 billion US dollars. Billion doesn't really sound like 1,75 milliards. Okay. Alors, en gros, il y a un potentiel de marché et surtout, il faut qu'on aille vite. Il y a à peu près 7 unités qui ont vu tous ces chiffres, qui ont vu le potentiel du marché ouest africain, qui sont en train déjà de s'installer. Donc, à peu près 3 unités marocaines qui sont déjà dans les pipelines qui s'installent, Cooper Pharma, Pharmacin, etc., etc. So West Africa must act quickly. There are others that have an eye on their market, whether it's from France or North Africa or Alors, other places. j'arrive vers la fin pour résumer en fait les maladies qui sont dans la zone ouest africaine, le paludisme, les diarrhées, les infections respiratoires, le VIH, la tuberculose, le diabète, etc. Donc, si on doit développer une unité de fabrication de matières premières à visée médicamenteuse, nécessairement des anti-infectieux. Et voilà une liste de médicaments qui peut servir de base. Forcément, l'artéméter, la lumefantrine pour traiter la malaria, l'amoxicilline, les métronidazole pour d'autres types d'infections bactériennes. So what we have here is the list of the major diseases that they're trying to fight, most of them infectious diseases, and the drugs that are used to fight those diseases. You have one that fights malaria, others that are really antibiotics fighting things like acute respiratory infections. Yes. I can go down the list. Many of those things, the medicines sound the same to what we prescribe Que des here. anti-infectieux. Ouais. C'est vrai qu'on peut à la And fois... ARV is antiretroviral, so there you're talking about HIV/AIDS. Et en dernier lieu, on peut voir quelques maladies métaboliques comme dans l'hypertension et le diabète. Et là, ce sont les 2 molécules qui sont les plus utilisées dans la région pour soigner ces pathologies. And used the most frequently are those to treat hypertension and diabetes, which would be here too. Voilà, tout simplement pour dire que la Côte d'Ivoire possède des atouts et peut fédérer toute l'intelligentsia ouest-africaine pour qu'enfin on puisse avoir une industrie digne de ce nom et un départ pour développer quelque chose de périn dans le monde. And so the Côte d'Ivoire is ready to take on the challenge of meeting the needs and taking a leadership role in developing the drug industry in West Africa. Alors je vous remercie surtout en disant pour qu'on ait cette pensée-là, que c'est ensemble et dans l'action conjointe que nous réussirons l'accès des populations à des médicaments essentiels génériques, sûrs, de qualité et à prix abordable. So this is why we need to succeed in gaining access for our populations to the most critical drugs in generic form, drugs of high quality and at a reasonable price.
And this is the picture Et that I c'est think ça, everyone wants et to c'est cette see, photo notre not only in inspiration. Africa, but probably all over the world. Et cette photo-là doit être notre inspiration. Je vous remercie. Okay, our next speaker is the head of the Medicines for All Institute here at VCU, Dr. Frank Gupton, who has recently obtained $25 million from the Gates Foundation to help bring low-cost drugs to Africa and elsewhere. And the low-cost drugs in Africa, he has been working with Côte d'Ivoire since 2016. And he's brought researchers from West Africa to his lab even before then. And he's going to tell you a little bit about what the plans are for Medicines for All in Côte d'Ivoire and West Africa. Thank you. You might need that. I'll translate in French. Okay. So thank you very much for the opportunity to come and talk to you today about our work with the Gates Foundation and the Medicines for All Institute. Merci d'être venu aujourd'hui pour entendre ce que nous avons fait avec les médicaments pour tous et la Fondation Gates. I promised Pat before I put this presentation together that I would not have any molecules in my presentation. Et il m'a promis avant de préparer sa communication de ne pas avoir des molécules dans sa présentation. So what I want to talk to you today about is the general issue of global health and how it is related to new manufacturing processes in the pharmaceutical industry and the environmental impact that it could have on a manufacturing unit in Africa. Alors, on va présenter la santé globale et des nouvelles méthodologies pour le développement des médicaments en continu et avec une chimie verte. So what is the connection? Alors, quelle est la connexion? So I'd like to take a second and try and frame the magnitude of the healthcare issues that we're faced with in front of us for the next decade. And with that, I'd like to start with the HIV epidemic. Alors j'aimerais vous donner un résumé des questions, des défis auxquels on fait face dans l'avenir, et à commencer par l'épidémie du VIH. So these are figures from the World Health Organization for 2013. It's the most recent ones that I had. But there are 35 million HIV-infected patients globally, and of them, approximately 25 million are located in Africa. Donc, si on regarde les chiffres des 35 millions de patients infectés par VIH, il y a 25 millions en Afrique. In the United States, for that reason, we don't see it as the problem that you see in Africa. C'est pour cela qu'aux États-Unis, nous n'avons pas la même perspective concernant l'importance de cette situation que vous aurez en Afrique. Because there's a perspective that there's medications to treat the disease. Et puis, il y a l'idée que nous pouvons traiter cette maladie. On a les médicaments disponibles. What people in the United States don't realize is that the rate of infection on a global basis is growing at a rate of about 14% a year. Ce que les Américains ne se rendent pas compte, c'est que nous avons une augmentation de 14% chaque année des personnes souffrant de VIH. So, as I mentioned, I don't know, does it show? It's okay. I can't see it from here. But if you look at it on a global basis, as I mentioned, there are approximately 25 million infected patients with HIV on the African continent.
Il y a 25 millions de patients, à peu près 25 millions de patients infectés sur le continent africain. And as you heard earlier, the malaria epidemic is also a big issue. Et puis le paludisme, l'épidémie de paludisme, c'est un grand défi aussi. And so the African continent is the major source of malaria infections. Donc le continent africain, c'est la source, la première source d'infection de paludisme. The education that I got from working with the Gates Foundation is that it isn't just malaria and HIV. Alors ce que j'ai appris en travaillant avec la Fondation Gates, ce n'est pas seulement le paludisme et le VIH, But it's also tuberculosis. c'est aussi la tuberculose. The Gates Foundation educated me on the tuberculosis problem, and I was totally unaware that approximately 25% of the entire global population is infected with tuberculosis, including What the United percent? States. 25%. 25% de la population globale est infectée par la tuberculose. Yeah. It's a dormant form of tuberculosis. Ah, donc, c'est une forme dormante. Donc, on ne se rend pas compte qu'on est infecté. But approximately 5% of the infected population becomes active annually. Et 5% de la population avec cette tuberculose dormante devient infectée, qu'on puisse en souffrir. In 2015, there were 10 million new infected patients with tuberculosis. En 2015, il y avait 10 millions de nouveaux patients infectés de tuberculose. And the challenge is that there's no money to be made from the pharmaceutical companies in this area. Alors, et le grand défi, c'est que les compagnies pharmaceutiques qui sont là pour faire des bénéfices, ils ne voient pas de bénéfices en desservant cette population. And the reason for that is the total cost to treat one patient is $16. Et la raison, c'est parce que pour traiter un seul patient, le coût total est de $16. For this reason, there hasn't been a new tuberculosis drug in the marketplace in 40 years. Donc, c'est à cause de cela que depuis 40 ans, on n'a pas un nouveau médicament pour traiter la tuberculose. So if you look at this on a holistic basis, the continent is a major source of infection, as we heard earlier. But what's more equally important is to look at where the growth is going to occur in the next decade. Alors, ce n'est pas seulement la question de tuberculose concentrée en Afrique, mais si on regarde la population du monde, et là où on s'attend à une augmentation de la population, là encore, c'est le continent africain. So if you combine this story, it's probably underlines the importance of having the ability to access affordable health care. Alors, si on suit cette histoire, on comprend bien l'importance d'avoir un accès à des médicaments pour tous, c'est-à-dire à un prix abordable. So I'd like to take a second and talk a little bit about the economics of the pharmaceutical industry and how pricing has affected access. Alors, j'aimerais parler un peu de comment on détermine le prix des médicaments, ce qui touche directement à la question de l'accès. So in the upper left-hand corner is a pie chart, and it shows the selling price of the average drug and what percentage of that drug is represented by the active ingredient cost. Alors, is it the red or the blue? The blue is the active OK. ingredient cost. Donc, on regarde les ingrédients pharmaceutiques actifs et la partie bleue, en haut et à gauche, là, la partie bleue, c'est le pourcentage qu'on doit payer pour les ingrédients et puis le reste, c'est le reste de la chaîne de valeur, je pense. In contrast, a generic drug has
virtually the opposite economics, where the active ingredient cost represents about 50 to 60% of the total selling price of the drug. Alors, à gauche, c'était les médicaments sous brevet. À droite, vous avez les médicaments génériques. Alors, vous inversez un peu les rôles. C'est surtout la partie bleue. C'est la partie bleue qui indique le coût des ingrédients actifs, pharmaceutiques actifs. And the major difference between these two markets is the fact that generic drugs aren't paying the development costs that it takes to identify the drugs and bring them to the marketplace. Alors, l'explication de la différence entre les prix, c'est que à gauche, pendant les premières 20 années, on essaie de rembourser les coûts qu'on a eus pour développer le médicament, donc les coûts scientifiques. De l'autre côté, avec les médicaments génériques, on a déjà payé les recherches, donc il n'est pas payé, on ne paye pas aussi la partie scientifique. So the line below those pie charts represents a timeline for the life cycle of a drug. Donc on montre le temps qu'on passe, il y a la ligne en bas, on explique qu'il y a un médicament candidat, il y a les essais cliniques, puis le développement, puis on arrive à 20 ans où on est couvert par un brevet. Et après être couvert par un brevet, éventuellement, on peut arriver à l'état de générique. So from a time a molecule becomes a drug candidate in a ethical pharmaceutical company until the time they start clinical trials is approximately 18 months. Il faut à peu près 18 mois entre le temps où il y a un médicament candidat qui passe à être un essai clinique pour le même médicament. So during that period, the process to make the active ingredient is developed. C'est pendant ce moment qu'on développe le procédé pour le développement du médicament. And in this particular case, time to market is the most important element, and the actual cost of the active ingredient doesn't have as large an impact as getting the drug to the marketplace. Alors, on ne pense pas en ce moment à est-ce qu'on a les ingrédients, les meilleurs marchés. On pense surtout à passer au marché pour pouvoir faire des bénéfices immédiatement. So when clinical trials start, basically the process is locked down. And Alors, then au moment des essais cliniques, on a déjà déterminé ce qu'on va faire avec les ingrédients. And then for the next 20 years, there's really no economic incentive to make major improvements in the process. Donc, il n'y a aucune motivation pour économiser avec les ingrédients pendant une période de 20 ans qu'on est déjà sous brevet. Now, one would think that when a drug goes generic, that there would be a big emphasis on developing new lower-cost methods to make the active ingredients, since it represents such a large percentage of the selling price of the drug. Alors, on aurait pensé qu'au moment de passer à l'état générique, qu'on penserait peut-être à réduire les coûts des ingrédients. However, the requirement to receive FDA approval for generic status is to establish equivalency. Mais si on veut obtenir le statut de générique, il faut être l'équivalent du produit qui était sous brevet. Donc, ce n'est pas une motivation, c'est une contre-motivation. So what that means is not better, not worse, but exactly the same as the innovator drug company. Donc, on essaie de faire quelque chose qui ne soit pas meilleur, qui ne soit pas pire, mais qui soit exactement ce qu'on faisait pendant les 20 ans qu'on était sous brevet. And for that reason, there's little motivation to be able to make improvements in the processes. Donc, c'est à cause de cela qu'il n'y a aucune motivation pour améliorer le procédé et tout ce qui touche au prix du médicament. And when you look at global health drugs, they act like pseudo-generics because they're selling into markets that people can't afford to pay those larger margins for drug development costs.
Alors, quand on pense au niveau mondial avec l'OMS, c'est plus ou moins la même chose qu'on aurait fait aux États-Unis avec notre FDA. On ne veut pas le changer parce qu'on va garder le même niveau. On veut être égal, à un niveau égal avec ce qui se passe aux États-Unis ou en Europe où on a été approuvé pour la première fois. So the other thing that's important to note is how much waste is generated in these processes. And this gets back to this issue about environmental impact. Alors ici, il faut penser aux déchets qu'on a à chaque niveau du procédé. So if you look at pharmaceutical processes to make the active ingredients, anywhere between 25 and 200 kilos of waste is generated per kilogram of product. Donc il peut y avoir entre 25 à 200 kilos de déchets pour un facteur de E. Je ne sais pas, facteur de E. And typically, you're looking at something on an average of between 50 and 100 kilos of waste per kilogram of product. Donc vous avez entre 5 et 50 kilos de déchets pour un produit. So how does this happen? Comment est-ce que ça arrive? So I'm going to step back a second and talk to you a little bit about batch versus continuous processes. Alors maintenant, je vais vous parler de deux procédés. Il y a le procédé traditionnel en lot, LOT, c'est batch process, et l'autre, c'est en continu. So could I see a show of hands of people who have made spaghetti at home? Si vous avez fait des spaghettis à la maison, Very good. So a batch process is how you make spaghetti sauce. You put everything in a pot, you heat it up, you cool it down, you dump it out. Alors, qu'est-ce qu'on fait avec la sauce pour les spaghettis? On réchauffe ça dans une casserole, et puis quand on a fini, on jette ce qui reste. A continuous process is how you make pasta, where you continuously feed the starting materials in and you continuously take the product out. Donc, si on pense au procédé en continu, il faut imaginer qu'en faisant les pâtes, on fait... would you do the sauce at the same time? What's that? Would you do the sauce at the same time? So my point is, De toute façon, on fait la pâte et la pâte est préparée dès le moment qu'on sort de la machine. so when you think about it with regards to making pharmaceuticals, each batch of spaghetti sauce is a little bit different, but all the pasta tastes the same. Si on pense à ce qu'on fait avec les pharmaceutiques, on fait la comparaison avec les spaghettis. Bon, toutes les sauces sont un peu différentes, mais les pâtes sont toujours les mêmes. And that's okay when you're making spaghetti, but not when you're making pharmaceuticals. Ça c'est très bien pour les spaghettis, mais ce n'est pas la même chose avec les pharmaceutiques. So where does all the waste come from in a batch process? Alors, d'où viennent tous les déchets dans le procédé en lot? So if you look at a normal pharmaceutical process, the chemistry is actually done on the fourth floor of the building, and then on the third floor is the crystallizer, and where they isolate the solid, and then they centrifuge the product, and then they dry it. Okay. Donc, dans une usine traditionnelle à 4 étages, c'est au 4e étage qu'on fait la chimie. Ensuite, il y a la cristallisation au 3e étage. Il y a les sous-produits et les solvants dans un centrifuge au 2e étage. Et puis, j'ai dit au rez-de-chaussée, parce que chez nous, il y a un premier étage, c'est rez-de-chaussée. Vous avez on va dessécher le produit. So on the fourth floor where the reactions take place, approximately 50 to 75% of the mass that's charged to that reactor is solvent. Donc, 55, how much? 55 to 75%. 55 à 75% du procédé consiste dans des solvants. So most of the waste that's generated in a process is isolated from the centrifuging and the drying operation, and that's most of the mass of the charge of a reactor.
Donc, la plupart de ce qu'on fait pour se débarrasser des déchets, c'est au niveau de, bon, on se débarrasse de ce qui reste du solvant entre le centrifuge et le dessèchement du produit. And the solvent is not recycled, it's burned typically because there is a concern on the part of the pharma company that impurities may be recycled back into the product. Donc là, on va tout simplement se débarrasser de ce qui reste après parce que le recyclage peut impliquer une certaine impurité dans ce qui reste pour un prochain procédé. So, as many of you know, we've already talked about this, but a major portion of the supply chain of pharmaceuticals for both the U.S. and Africa are produced in China. Donc, une bonne proportion de la fabrication des médicaments pour les États-Unis et d'autres parties du monde se fait en Chine. And as a result of these pollution issues, the Chinese government has been shutting down pharmaceutical operations because of pollution issues. Mais il y a un problème de pollution, il n'y a pas de réglementation en place, donc maintenant ils commencent à penser à leur réglementation et sont en train de fermer des usines pharmaceutiques. And for this reason, it puts a supply chain of global health drugs in serious jeopardy. Et il y a un problème dans la chaîne de valeur. Si on pense à la logistique, la chaîne de valeur, il y a une menace parce que si on ferme les usines en Chine, c'est encore une source de moins de médicaments bon marché. So what I'd like to present to you today is the business model that we've developed for the Medicines for All Institute, working with the Bill and Melinda Gates Foundation and our other global health partners. Et je vous montre ici le business plan qu'on a mis en place pour la Fondation Bill Gates. The global health partners identify a specific drug target that they want us to work on and also provide us with a cost driver analysis of the current commercial processes. Donc, on commence par demander aux partenaires potentiels, par exemple vos pays, et on leur demande de proposer un plan d'action pour mettre en œuvre un procédé dans les discussions des deux possibilités. We then develop new chemistry, new solvent systems that can be used as a common solvent in multiple reaction steps, and also look at reducing the cost of the starting materials in these drugs. Donc, on réduit les prix des médicaments en repensant les ingrédients initiaux. Donc, si on a des ingrédients différents, ça peut réduire, par exemple, les déchets. Ensuite, on considère aussi, est-ce qu'on peut le faire en lot ou en continu? If we're able to develop an effective high-yielding process, which will allow us then to minimize the number of intermediate isolations, as you saw on the previous slide, we can then consolidate the steps into a fewer number of unit operations. Donc, on veut consolider le nombre d'étapes dans le procédé. On va trouver les ingrédients meilleur marché et puis revoir le procédé total. We then have a process at the end of this exercise that could be run either batch or continuous. Donc, la décision peut être ou batch, c'est-à-dire en lot, ou ça peut se faire en continu. Ça dépend un peu du nombre de médicaments qu'on va fabriquer en même temps. We then transfer the new technology to the Clinton Health Access Initiative, and they partner with the existing manufacturers to implement the new processes as quickly as possible. Donc, après ça, nous travaillons avec la Fondation Clinton pour travailler avec les compagnies pharmaceutiques pour mettre en œuvre le procédé pour un médicament spécifique.
most of the manufacturers have, in fact, virtually all the manufacturers run their processes in batch. Presque toutes les compagnies utilisent le système batch en lot. So we then develop a continuous method that's automated and controlled that can be produced anywhere in the world. Et avec le nouveau procédé, c'est un procédé en continu qui peut se faire n'importe où dans le monde. The idea behind this, though, at the end of the day, from the Gates Foundation's perspective, is to ensure that these processes get implemented as quickly as possible so that we can drive the cost down of the drugs in the marketplace and increase global access. Et l'objectif principal de Gates, une fois que la science est faite, on veut mettre tout sur le marché le plus rapidement possible. On ne veut pas qu'on reste dans un labo, on veut passer à l'action. So here are a couple of examples that we've worked on for the Gates Foundation, nevirapine and tenofovir, which are two very high-volume HIV drugs. Alors, on va vous montrer ici les chiffres de deux médicaments très utilisés de haut volume. C'est nevirapine et tenofovir. On the left-hand side is where we develop novel chemistry. We then transfer it to the Clinton Health Access Initiative in the center, and then the Clinton Health Access Initiative tracks the price reductions in the marketplace. Donc, une fois que tout est préparé, on passe à la Fondation Clinton qui, eux, ils déterminent la réduction dans le prix initial avec la nouvelle méthodologie. So these two lines represent two of the manufacturers in China who are currently producing nevirapine. And in mid-2014, we implemented the new process. And you can see that we have basically had a 20% reduction in the cost in the marketplace since that time. Alors ici, vous avez la représentation de ce qui s'est passé en Chine quand on a commencé à fabriquer ces deux médicaments. What we were able to do was to increase the yield of the commercial process from 53% to 92%. Nous avons pu augmenter le rendement du procédé commercial de 53%. What were the percentages? 53, oh, je vois. 53. 53% à 92%. But equally important, we were able to reduce the amount of waste dramatically. The process mass intensity is the total mass of raw materials input per mass of product output. So, yeah, go ahead. Donc, si on considère les matières premières par où on a commencé et le produit final où on a fini, on a voulu réduire les déchets autant que possible. So the PMI of the commercial process was 56, and we were able to reduce it to 4. Donc, on a commencé par des déchets au niveau de 56, on est redescendu à 4. Ce n'est pas une exagération. Furthermore, we were able to reduce the number of manufacturing steps from 15 to 9. Et le nombre d'étapes dans le procédé a été réduit de 15 à 9. And the PMI reduction was a major reason why we were able to implement this process so quickly in China. Et la réduction de PMI a été tellement grande que c'était la plus grande motivation pour l'adoption rapide de ce nouveau procédé en Chine. So this is another project that we're working on with the Department of Defense, and it's called Pharmacy on Demand. Voici un autre projet sur lequel on travaille avec le département de défense des États-Unis. C'est le médicament sur demande. And it gives an example of how a small footprint could produce significant quantities of material. This device is a project that I've been working on
with the chairman of the chemistry department at MIT and the chairman of the chemical engineering department at MIT. Alors, voici un projet avec lequel on travaille avec un département de MIT. Et on montre une machine de toute petite taille qui fait beaucoup de choses. You can it's about the size of a small refrigerator. C'est la taille d'un petit réfrigérateur, comme dans une résidence universitaire. And you put the chemicals in the front end, it synthesizes the active ingredient, formulates it, and pills come out the back. Donc, on commence par les choses qu'on met devant, et puis ça passe à l'arrière. And we can produce about 1,000 pills a day with this unit. Et avec cette unité, on peut fabriquer 1000 pilules comprimées par jour. So I'd like to take a second and talk a little bit about the business model for the Medicines for All Institute. J'aimerais parler un peu du business plan des médicaments pour tous. On the left-hand side represents the proof of concept studies that we initially did with the 3 drugs that the Gates Foundation gave us as targets. Alors ici, on considère les 3 médicaments et les cibles que nous a données la Fondation Gates. The Gates Foundation gave us approximately $5 million to look at each of the drugs that were in the proof of concept study. Donc, pour chacun de ces médicaments, on nous a donné à peu près $5 millions pour faire le développement. So that makes a total of approximately $15 million. Donc, à peu près $15 millions. The payback period on that investment with the cost reductions we were able to achieve was less than 1 year. Donc, avec tout cet investissement, on a eu un retour sur investissement qui s'est justifié en moins d'1 an. Moins d'1 an pour justifier les $15 millions de dollars. So with that, the Gates Foundation decided that we had a viable business model and asked us to look and see if we could increase our capacity to look at multiple drugs in parallel. Donc, comme résultat de cela, on a décidé, la Fondation Gates nous a invités à considérer plusieurs médicaments à la fois. The idea was that initially we're looking at HIV drugs, which are extremely high volume, which can afford that price tag of $5 million. Alors, au début, on a commencé par les médicaments contre le VIH-Sida. Et ça pouvait justifier l'investissement parce que le retour sur investissement serait assez rapide. So over the 5-year period, this next 5-year period, we'll be building up capacity to be able to look at multiple drugs in parallel so that at the end of the 5-year period, we would be able to look at 4 drugs in parallel at the same price. Donc, pour les prochaines 5 années, on va faire 4 médicaments à la fois et on va les regarder en parallèle sur les 5 années à venir. And this will allow us to have a viable business model to look at lower cost drugs like malaria and tuberculosis. Donc, ça nous donnera une plateforme pour développer des médicaments d'un prix plus abordable pour des maladies comme le paludisme et la tuberculose. So this is a model that the Gates Foundation gave us that they would like for us to aspire to. Voici le modèle que Gates nous a proposé. The idea would be that we would continue looking at these HIV global health drugs for the next 5 years, but in parallel, build up a model where we can look at non-global health drugs in parallel to create a sustainable model for the future. Donc, on va regarder les médicaments sur le plan global et sur le plan non global pour voir si nous avons un business plan qui est viable pour l'avenir de l'industrie. So, in closing, I'd like for you to think a little bit about a model that Ahmed Diamante and I were talking about it before lunch, and that is the cellular telephone industry.
Africa is in a unique position. And when you think back in the late 80s and early 90s, cellular telephones started to emerge as a major source of communication. Alors, si on cherche un parallèle avec une autre industrie, il faut penser au téléphone mobile. Unfortunately, the United States was encumbered by legacy investments in hardwired systems. Oui, aux États-Unis, on avait tous les avantages pour avoir des téléphones fixes au lieu de passer au téléphone mobile. Donc, on n'est pas entré immédiatement dans l'industrie du téléphone mobile. I believe that Africa is and so for that reason, China and India were able to make a step change because they hadn't made those hardwired investments. Alors, comme la Chine et l'Inde n'étaient pas encombrés par un système où ils étaient forcés à garder beaucoup de téléphones fixes, ils sont passés immédiatement au téléphone mobile. And they immediately became a leader in communications technology. Et c'est comme cela qu'eux, ils sont devenus les leaders dans la technologie des téléphones mobiles. I believe that Africa is in a very same situation right now with regards to the pharmaceutical industry. À mon avis, l'Afrique se trouve actuellement dans une situation comparable en ce qui concerne l'industrie pharmaceutique. Because they have a clean slate, they have an opportunity to make an investment in the best technology that can produce pharmaceuticals at the lowest price. Avec une table rase, on a toutes les possibilités de créer une structure avec une industrie fabriquant des médicaments avec des plateformes les meilleurs marchés. So this is my research group, and I have a few of my research members here in the audience today. And I'd like to close with a couple of thoughts. And I was talking with the next speaker this morning about the transfer of knowledge. And I think that that's a really important thing that we've been able to do here at VCU. Basically, as my second career, having been in industry, in the pharmaceutical industry for the past 30 years, I have the opportunity to impart some of the knowledge that I've gained over the years and also to direct students on mistakes that I've made that they shouldn't make. Alors, ici à VCU, vous avez vu la photo de mon équipe. Certains des membres de mon équipe se trouvent dans l'assistance aujourd'hui. Et ici, VCU, c'est ma deuxième carrière après une carrière dans l'industrie. So unlike a lot of academic institutions, we have a creed in our lab, and that is that elegance is simplicity. Alors, le credo dans notre labo, c'est que l'élégance et la simplicité. For that reason, things that we develop in our laboratory can get more easily translated into commercial operations. Et c'est comme cela qu'on peut faire le transfert de technologie aux opérations commerciales. And lastly, I tell them to make new mistakes. Et il faut faire de nouvelles erreurs. Bon. Thank you very much. Je vous remercie. We started a little bit late. If you would bear with me, I would like to hear from our representative of the pharmaceutical industry, Dr. Manfred Seors. And he will tell you a little bit about how the pharmaceutical industry fits into this project. Manfred has a long history with VCU. He has worked closely with Frank Gupton before Frank left the pharmaceutical industry. They worked for the same company. And Manfred has been a great supporter of the VCU School of Engineering. Je ne vais pas retraduire tout cela. Je vais laisser le temps pour mon collègue qui va nous parler de l'industrie pharmaceutique. Bon après-midi à tout le monde. Good afternoon for everybody. Now I don't know which language I should choose. Let me just give you some boundary conditions that the pharmaceutical industry faces in Africa. The situation in Africa is that Africa is home of 15%
of the world's population, but it carries 25% of the global disease burden. So fighting diseases in healthcare is of utmost importance for Africa. The reason why this is the case is obvious, and you all know it. Africa is located in, for the most part, in warm tropical climate that favors breeding of disease vectors. Thank you. But then another thing is poverty. That means there's no way to afford healthcare. Malnutrition and low quality healthcare and poor access to essential medicines. And that has made also this continent pretty unattractive for international global companies to invest in there. However, in recent years, there is a change in perception. And the change in perception comes from five topics that result into the fact that Africa is a global market for the pharmaceutical industry in total. Not necessarily for the innovator, but for the pharmaceutical industry. If you stay with me and look from the bottom up, you see that the African pharmaceutical market has grown significantly. In 2003, it was $5 billion US dollars. In 2005, it was already 20 billion, and in 2019 we are estimating 40 billion US dollars of total market. And there's reason to believe that by 2025 it will be beyond 50 billion. Obviously we know that Africa provides a disease-prone environment, but it also has an expanding urban population, which in addition to the infectious diseases, will give a higher importance to chronic diseases, because it's also with the urban lifestyle, it's a change of nutrition, a change of lifestyle. People are walking less, they are exercising less, and that creates other health problems. But there is also funding and investments to allow access to medicines, and you know that very well also from Frank's and my two speakers, that Africa has a very fast-growing population. The sad part of that story is that 80% of the medicines, of the drugs that are used in Africa is coming from abroad, and you pointed this out earlier. It's mainly coming from India and China, and the locally sourced and imported pharmaceuticals are unfortunately very often substandard. Fake medicine, we touched very briefly on this earlier as well, is a huge problem in Africa. It's thriving, it's a market that is bigger than $1 billion US dollars already. And that is a very sad story, because fake medicines are responsible for a lot of deaths in Africa. I have only some numbers. One recent number I could get from the World Health Organization is that in Nigeria, about 50% of the antibiotics that are sold are fake. And that means people that are really in need of medications because they are acutely ill, they will not get the necessary medication, and they most probably will die. And the last part is that distribution is difficult in Africa beyond the cities, and it is not transparent. And that also offers opportunities for those people who go into this fake medicine market. So how can we strengthen the local pharmaceutical production in Africa? I think one thing is clear:
and evident not only from the speakers here in the panel and from the whole conference, but also from all health organizations. The development of local pharmaceutical production is of utmost importance and is also supported by the big world organizations. But we also need to look very closely on enhancing the standard of production, because it's central to access for quality medicines. There is a white paper on UNIDO's GMP roadmap concept, and there are some countries, and I think Ethiopia is one of the first, that have already embraced it, and they want to implement it in their state system. Because it's not only about making the drugs, it's also to make sure that they meet certain basic quality standards, because you want to make sure that you avoid side effects when you treat your patients. Obviously, these standards can only be brought in place if you inspect the producers regularly, because everybody knows the fact, everything that's not measured, that gets not done. So if you are just leaving this open and you require this on paper, this is not a guarantee that it is done. You need to create bodies that are able to inspect these facilities and make sure that the standard that is legally required is also put in place. Then there's a deeper and broader collaboration from international companies required. Fortunately, there are non-governmental organizations that are measuring the activities of international pharmaceutical companies regarding engagement in emerging markets, and they publish this annually, and I will show you that also later on. That puts a certain pressure on the global companies to really look on how to engage in Africa and how to make sure that some knowledge sharing and also some access to healthcare can be offered in these countries. And last but not least, investment in education is of utmost importance, because everything that Frank just told you needs to be done. And if you do not have these people in your home countries, then despite all the nice science and the great technology, it cannot be made operable. You need to have people who understand it by heart and can bring it into action. And it doesn't help if they are sitting in Virginia or somewhere else in the Western world. They need to be where the need is and where the industry wants to develop. So, GMP standards in drug product manufacturing is something that needs to be achieved. I mean, you don't need to get to the highest level from day one, because there's a lot of requirements in GMP, but these basic standard requirements of GMP need to be fulfilled if you want to be successful in setting up an own drug industry. You also need to broaden the API manufacturing capabilities. Frank pointed this out, how much the share of cost is in a drug from the active pharmaceutical ingredient. And believe me, there's only an active pharmaceutical ingredient industry in South Africa, not in the other countries. There is pharmaceutical industry in the other countries, but they import the active pharmaceutical ingredients. And that means that the majority of the value added still stays in China or in India and not in Africa. And that needs to change. One needs to go down this road and engage in manufacturing of active pharmaceutical ingredients. And I think the program that Frank is embarking on is definitely a very
intelligent and clever step in order to get this into the countries that need this kind of industry. Then another one is control of distribution channels. Distribution channels normally can be controlled pretty well in regulated areas, and it's probably easier in urban areas than in the countryside. But you need to have a certain control, and there are also some ideas how you can do this. I will very briefly show you one example. But it's necessary that it is done, because if you're not controlling it, you will open the doors for counterfeit products. And that brings me to the last point. It is really important to eliminate fake medicines, because they destroy the trust of the population into the efficacy of drugs. If people have spent money and bought medication and it didn't help at all because it was fake, and perhaps you have even people that died from not getting to the right drug, they will not spend a single penny again for this, and they will come to find alternative ways, like, everything you could possibly imagine, but the trust into medicines will go downhill. That is something that I have briefly elaborated on. There is now this medicine index, access to medicine index, that's published every year. This is the newest one. It shows the top 20 pharmaceutical companies, and they get measured on their initiative to enable access to medicine in low and middle income countries. And it has different dimensions, which you can see here on the bottom. This puts a lot of pressure on the companies to engage in Africa. I mean, I'm showing this despite the fact that my own company is only on number 16, but we are definitely committed to change this and move up the ladder and do more in this area. But I think it's a very helpful instrument in pushing the existing pharmaceutical industry to more engagement in Africa. I want to show you also some other stuff. One other stuff is important as well, and that's analysis. You also need to be able to find out whether a drug is a fake drug or is a good drug. And that can be done by very cheap but very intelligent new developments. This one is an example from University of Notre Dame here in, I think it's in Illinois, isn't it? Yeah. They have developed a paper-based chromatographic system that cost less than $1, and you could use it everywhere. You just open up a pill or a tablet or capsule, and you make, in essence, a chromatographic test in a prepared sheet, and it's color coded, and you can easily see whether there is drug in this tablet or whether this is just cornstarch or something like this. And another thing is that controlling the distribution channel. There are new technologies now, and Frank mentioned the telecommunication opportunities. There is, for example, this one here that was developed by HP, but there are other ones that are currently on the market. A patient, for example, gets a code with a package of his medication, and he types in this code into the cell phone, and then the system works with the pharmaceutical companies. They have a huge database, and when the patient texts in the code, it's checked against the authentic codes.
that that are in the cloud, and it's not only the code itself, because that would be too easy, but it's also the lot number and other stuff, so that makes it more difficult to counterfeit such a package. And within a couple of minutes, 1 or 2 minutes, you will get an answer, an automated answer, whether this is a good medication, good packaging, or whether this is a counterfeit drug. So things like these analysis to check for counterfeit medication, and also this to check for the distribution channels and whether they are compromised or not are very important. They need to be further developed, and I believe that they will offer better control over the pharmaceutical market in the future. Once these boundary conditions are taken care of, and with the help of some science and technology such as Frank's group is developing, I truly believe that there is a very good time now to establish a pharmaceutical industry in Africa. Not for everything, that's for sure, but for the most needed drugs that will make a change in the lives of the people in these countries, and that will create a knowledge base then to embark also to more sophisticated other areas in the future. And as we are short in time, I think I leave it with this, and I thank you for your attention. Thank you. I know it's very late. Maybe we would just take 1 or 2 questions, and then people can come down and talk to our speakers after that. Would that be a good procedure? Do I have a general question, 1 or 2 general questions? Then why don't I just have people come down, and I know people are very interested. Si vous avez des questions, venez parler individuellement avec nos intervenants. Et je resterai là, je servirai d'interprète si vous avez des questions. Bon. Non, c'est Michel. C'est pour Michel. OK. Bon, alors merci beaucoup. Bon, merci beaucoup d'être venu. Et donc, venez parler avec les intervenants si vous voulez. Please come down and speak with our, you can ask questions individually for our speakers. And we have, Frank has something for our other 2 speakers, I think. Frank is going to give a Jefferson Cup to each of his 2 co-panelists here. We are in Virginia. We give Jefferson Cups to people who do plenary sessions and things like that. Very good. So, first of all, I had one for, it says MP, so this must be Manfred Sword. Military police. Thank you. Thank you, Frank. Thank you.